Indofood mutung itu Indonesia bangkrut. Apa sakit Gus? Bakul gedang goreng, bakul jajanan saya bisa gantung tepung. Iku pengimpor tepung pure. Ini negara tutup. Mulane kados SBY, kados Presiden saja wedi jenenge Kadin iki wedi. Kamar Dagang Nasional. Iku nak intimidasi negara ngono. Negara karepe yang cek kepengin rego turun, kepengin apa-apa murah. Jare bos-bos sing wis nguasai gurita nasional. Numpak. Ya wis, nak ra mek dadi pas dagang, nak prai rongmu. Ya negara serawani. Karena bisnis mereka sudah menjadi ekonomi penyangga ekonomi nasional. Dan itu kesempatan itu sudah diambil alih oleh China. Mutung tak mentutup negara. Mutung urusan tepung saja, belum urusan yang prinsip tak minyak goreng. Coba sekarang produsen minyak goreng, mulai yang kemasan sampai yang tidak itu sudah China semua. Itu mereka bisa kartel, bisa apa saja. Itu kalau negara menyarankan turunkan harga minyak, lu pinggir Menteri Perdagangan ngumpul nol. Bareng itu dijawab, wesam Bu Menteri, nak ora oleh mbak badi, aku tak orang gawe. Bisa endorse. Tapi ini berangkat dari akumulasi karena umat Islam sendiri males. Padahal kata pakar-pakar ekonomi, andai kan setiap daerah itu memperdayakan potensinya. Dulu ketika minyak goreng sampai 12.000, ini tahu gitu. Wong Indonesia kan goeger. Itu kan banyak pakar-pakar menyarankan. Andai kan setiap kampung punya kearifan lokal, bikin minyak kelapa sendiri, punya koperasi sendiri, itu ketergantungan pada minyak-minyak produsen bisa rendah. Ujung-ujungnya moh ya mergoma, males sih balik nih bab napa? Marut tak kesel, nggak meresi ya kes. Padahal dengan setiap kampung ada sentra-sentra kopra, ada sentra-sentra bikin minyak sendiri. Itu uang-uang produsen minyak gampangannya cara Jawa dasar gak gede. Juga sadar tidak begitu dibutuhkan karena setiap masyarakat bisa menciptakan kebutuhannya sendiri. Atas tepung ya sama. Zaman bapak kita nak gaya tepung ya kok beplok beras direwangi ngoten jadi tepung. Momennya saya kira akeh selap jagung selap beras. Kalau ragil melakon ya mergoma. Nah. Ulah balik semari kacau balo mergono apa? Nah. Makanya itu termasuk dalam daftar hitam. Mana sih termasuk yang Nabi daftar apa? Hitam. Termasuk di na'udzubillah. Termasuk apa? Daftar di na'udzubillah. Billah. A'udzubillah minal jubni wal kasad. Itu setelah kita berpikir panjang secara sosial, ternyata apa-apa yang oleh Nabi diistiazai itu benar-benar punya dampak sosial yang luar biasa. Kita saja sebagai kaum Islam itu tidak sering dengan itu. Bahwa masalah itu dihindari, kenapa kemalas? Coba sampean punya anak sekolah di perawatan atau di kedokteran, anaknya sampean sergap SKS sudah ditempuh sekian, materi pelajaran sekian, sangka umumnya 6 tahun, bisa 4 tahun, bisa 6 tahun S2, anaknya sampean malas. Amin DO, amin dibuk cuti. Akhirnya bengkak. Biaya tidak begitu terus bengkak kan. Kalau biaya ini bengkak 6 tahun lagi lulus, kok mulai ya ada di popo ke zaman sekolah mah. Padahal wong malas biaya tinggi. Wong sibuk rapati rok berita itu sih. Karena wong malas sampean rokokan. Ya iku mbok hitung biayanya ya tinggi. Serang hasil kok duit, tukang ngendanan apa? Rokok. Makanya Nabi termasuk daftar hitam betul, wal kasal termasuk apa? Daftar hitam, cara Nabi termasuk apa? Termasuk diistiadai, minal jubni apa? Wal kasal. Ini itu terus akan ini saya ganti pasal. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Wala takfuru anut siro utawa aja nututi siro tapi tegese aja anut siro janut aja gawe keputusan gawe standar mak ing perkara lesa kang ora ana iku laka kedhi siro bisi kelan napa ilmu
Kamu jangan bikin keputusan sesuatu yang kamu sendiri tidak tahu. Inna sam'a satamne pengrungon wal basara lan peninggalan wal fu'ada lan ati ayil qalba tegese ati. Kullu ulaika te mengkon-mengkono kabeh kana ana apa kulun. Anhu sangi ikilah kabeh. Maksudnya dari semua yang diperbuat pendengaran, mata dan hati itu mas'ulan dijalui pertimbangan atau dijalui tanggung jawab. Sapa sahibu wong kang duweni kula. Mada ing apa fa'ala nglakoni saulan bihi kelawan mas. Wala tamsilan aja lumaku sira fil ardi ing dalam bumi. Aja lumaku marohan, hale sombong atau hale angkuh. Wa marohin tegese sing duweni keangkuhan. Oleh angkuh bil kibri kelan ngakoni kesombongan. Wal khuyala ilang keangkuhan. Dia ngerasa bener dhewe, ngerasa sugih dhewe. Kenapa manusia tidak boleh angkuh? Inna kalan tahrikul ard. Diki oleh nyepelekno pengiran. Tak mleten-mleten wong ndak iso dibrono bumi. Inna kata temne sira kulan tahrikul ora bakal iso dibrono sira al ardo ing bumi. Tak ubah tegese dibrono sira ing arep. Hatta tablu sehingga tumeka sira akhiro ing akhire. Oleh tumeka bikibarika sebab mental sombong sira. Walan tablu walan ora tumeka sira al-jibala ing gunung apane tulan apane dawane. Al makna te maknane ngene, annaka satamne sira wala tablu iku ora tumeka sira hadal makhlat ing ikilah tumeka. Ake pamoko kale kaya apa taktalu. Napa jenenge sombong sira. Misalnya sampean tanglet tapi tidak atas iso menempuh beberapa gunung tertinggi di dunia. Tapi itu tidak karena kesombongannya, ada satu rumus ilmiah. Nah, karena sombong tidak bisa. Mereka bisa naik gunung tinggi karena ada teknologinya, ada panduan pengetahuan, ya, bahwa tingkat suhu sekian harus pakai ini, tingkat suhu sekian harus pakai ini. Ya dengan demikian tidak karena kesombongannya, karena Tuhan bisa melecehkan, meletemu ngono, dibeli apa yang puncak ekspres itu dengan jaket. Berarti dia menuju sing cerdas, dibeli geledek butuh jaket. Jadi pengiran nak melehno kan gampang. Dari kue hebat, dibeli selamat gantung jaket ngono. Berarti selamat gantung barang sepele. Karena aku melete tenan kudune surat bergantung barang li. Ciri utama wong melete kan sawangane ra buta wong liya ora li. Dibeli gledek isane selamat butuh napa? Jaket. Lan pengiran nak melehno manusa jan ngono. Namrud riyen mati ini buatan lewat pasukan militer, buatan lewat Jibril. Nah lewat Jibril terlalu terhormat. Soalnya Namrud hebat, yang mati ini dua hebat. Itu gak keren. Maksudnya mati ini jadi terhormat. Kalau Namrud dipateni jut, ngeran mah. Gak mutu, mati ini buatan mutu. Orang iso ngelesehno. Namrud niku dipateni ambek nyamuk sing lari ilang sitok. Orang nyamuk lari sitok terbang mlebu ning gone irunge Namrud. Mlebu nganti ke utek. Mati ya. Ora mlete-mlete leboni semut sitok ning kuping. Ampun tenan. Wong lara misale dilingkis iki cek pantes. Pancen dilingkis kok gak lo. Iso mlete. Leboni semut sitok ning kuping. Perang leceh nonton. Ya, meletemu ngono, gagamu ngono, pelepak-pelepukmu ngono, enggak semut kok gegere gak kenal. Jadi pengiran di sunnah ngelecehno mbek barang cilik. Mulane sampai ana ayat inna wa la yastahi ayyadrika masalam ma ta'udotan sama Allah ora isin nak duwe perumpamaan nganggo barang-barang sing cara manusa sepele kaya nyamuk. Secara pangeran, teknologi nyamuk itu lebih canggih dibanding teknologi gajah. Allah nggih gajah itu gampang. Lebih canggih kan? Padahal jumlah gajah mbek nyamuk akeh nyamuk. Padahal gawene luwih angel. Wis kan, kula lan bayangno manusa lan enggak Pak? Gampang. Itu tapane pematung. Mate pematung. Pematung paling canggih sak dunia itu matung. Biasa aku gak ada patung nyamuk gak pusing. Kenapa ada contohnya? Loh, gimana ada awal nyontok gak udutan nyamuk. Rugi gajah cek kam.
Ono pematung pemahat. Oke, sampean pesen. Wes 1 triliun ya nyamuk. Gedene ya padha, desene padha. Ra nilai wes 50 juta lah jajal lah karwan iso. Urung gambare. Karena gajah di belale cek gampang. Gajah itu belalene bolong. Barang gede bolong ini cek gampang. Nyamuk wis cilik duwe belalene bolong ku piye lembarane bolong iki belalene nyamuk. Bayangin tok itu ora kesampean. Bolong iki belalene napa? Ya. Bolong iki belalene saya sak penggawean. Bolong iki nyamuk. Makanya nyamuk itu dibikin Tuhan dengan teknologi yang sangat rumit teman-teman. Wes ngono. Lah anak nyamuk cuwili ijek butuh bolongin apa belalen. Terus ngono tetap akhirnya kumpul melakukan seks terus bayang alatnya spiro misalnya. Terus cuwili ketemu cilik. Wes ngono cek hamil misalnya. Terus ngelebokno bibit anake ning jero wetenge nyamuk terus cuwili. Gajah ngantung cek gampang, wetenge ombok. Gajah ini nyamuk, tetap nopo ngantuk. Makanya Tuhan kenapa mikirnya nyamuk? Karena secara teknologi lebih sulit. Tapi jadi aneh menungso. Kekuatannya nyamuk. Jadi canggih nyamuk di gajah, canggih apa? Itu pangeran niat melecehkan manusia itu begitu. Dibuat satu perbandingan. Itu jadi nyamuk era itu. Tapi nyamuk kata dari desain teknologi canggih ini ternyata itu mateni Namrud. Seperti hewan yang besar itu tidak mesti bisa punya teknologi perangkat yang canggih untuk menghisap darah manusia. Nyamuk itu bisa. Jadi belalainya lemes, tapi bisa menembus pori-pori. Ketika manusia ora iso. Lah nyamuk malah apa? Iso. Dan Namrud itu dibunuh pada itu. Mulane hati-hati gembek nyamuk. Sing mateni Namrud itu nyamuk. Nanti saiki lho nggih sing mateni sak donya itu ya karena nyamuk kan Namrud dhewe. Demam berdarah itu karena apa? Nyamuk. Anu wingi wong Jombang Kediri dhewe iso mlaku gara-gara nyamuk cikungunya kok piye gitu ya. Iya to, Ge. Kecanggihan nyamuk teruji bareng ngalahno Namrud tidak orang pensiun. Kasus dhewe itu gara-gara apa? Nyamuk. Kasus cikungunya gara-gara apa? Matian yang dipangan macan sandunya kena dihitung. Tapi kalau karena DB 3 juta. Ternyata manusia itu begitu lemah. Kok sombong itu piye? Ambek nyamuk gledek kalah. Kok terima ambek seekor nopo? Itu memang Tuhan punya tradisi itu. Kalau melecehkan manusia itu dengan sesuatu yang di mata manusia hina. Tapi jebule punya kekuatan yang dahsyat. Mulane pangeran cerita, manusia itu lapor sombong, mengunggah gunung dengan keangkuhannya. Mau iso itu dengan sesuatu yang harusnya tidak angkuh. Itu mergo gledek butuh barang li. Mletene ngono mau diselametno sebuah jaket. Sebuah benda mah. Walan tabluhul jibala tulang. Lalu Imam Suyuti lenap hatta tabluhu akhiroha ikibarika. Tidak bisa kamu sampai ke situ dengan keangkuhan kamu. Kullu dhali'uhu inda rabbika makruha. Kullu dhalika utis-kabihani mengkono-mengkono barang kang kasebut. Kullu dhalikal makuri utis-kabihani mengkono-mengkono barang yang disebut. Iku kana ono posai'uhu apa elek dhalik. Inda rabbika menurut pengiran sira iku makruhan iku sing jadi kate mengkon-mengkono kabeh wow aturan main hidup aturan-aturan hidup mulai ora oleh boros ora oleh mateni anak ora oleh ngurangi berbagai aturan-aturan hidup tadi termasuk ora oleh ngomong barang sing ora dikuasai akan apa bihi ilm tidak boleh berbicara sesuatu yang kamu tidak menguasai ilmunya. Dalika mengkono-mengkono kabeh aturan-aturan hidup, norma-norma hidup iku mimang setengah yang perkara auha kang wahyu ile kamaring sira ya Muhammad wa Muhammad. Sapa rabbuka sapa pangeran sira. Minal hikmati saking aturan hikmah. Ai no ido ditegese nasihat.
Wala tajalan aja gawe sira ma'awa sertane Allah ilahan ing pengiran akhir ingkang liya. Fatul mongko den tumibakno sira fi jahannam ing dalam neraka jahanam. Oleh den tumibak malu hale ino utawa hale hina madhuron tur den tolak sangka rahmat. Matrudan tegese den tolak an rahmatillah sange rahmati Allah. Apa asfakum rabbukum bil banina wattakhadha minal malaikati inasa. Apa asfakum ana ta murneknakum ing sira kabeh. Akhlasakum tekse murneknakum ing sira kabeh alamat kata ahli Makkah. Sapa rabbukum sapa pangeran sira kabeh. Apa ta apa murnekna kowe bil banin kelan pira-pira anak. Wong Arab iku seneng anak lanang. Tapi lucune Allah malah dianggap dia anak wedok. Wattaqo dalan ngalap sapa wa minal malaikat sange malaikat inasan ing anak wedok. Dana tende kecedera anak wedok dinafsi kedua wa ya Allah. Bisa mikum kan penyangkaan salah sira kabeh. Innakum satamni sira kabeh la taqul nang ngucap sira kabeh tidak lan mengkono pengucapan. Awalan ing pengucapan aziman ingkang gede. Maksudnya ingkang gede desane butuh Allah di anak wedok. Ikat pesan dino-dino dewi-dewi ini. Para kotor nalan teman-teman jelasno sapa ingsun bayan nanti jelasno sapa ingsun. Fi hadzal Qur'an ing dalam ikhlas Qur'an minal amsali sang pira-pira perumpamaan wal wa'di lan janji wal wa'idi lan ancaman. Allah jelasno ning gone Qur'an beberapa perumpamaan perbandingan lihat zakaru supaya padha nampa nasihat sapa ngake ya ta izu tegese nampa mau izoh nampa nasihat sapa ngake mestine dengan berbagai nasihat Quran niku wong untuk mau izoh wa ma yaziduhum illa nufura kama yazidulan ora nambah ya pokot anhum ing wong akeh apa dalika mengkono-mengkono ikilah Quran illa nufuron kecuali malah mlayu sangka kebenaran ai anil haqqi tegese saking barang anai bareng dikandani malah mereka lari sangka bareng apa hak. Ini kalau terang sing menyangkut ini sing apa dzalika mimma awha ilaika rabbuka minal hikmah. Terus ini kalau cerita iman ya. Aturan-aturan hidup yang menjadi kesejahteraan hidup itu hanya bagian dari wahyu. Misalnya kalau kita tidak boros, dia akan hidup sejahtera. Kalau kamu punya perilaku terukur, maka hasilnya juga terukur juga. Tapi itu hanya menyangkut kesejahteraan dunia. Sebagai seorang mukmin mensandarkan itu harus atas nama Tuhan, atas nama Allah, sehingga kita akan mendapat kebahagiaan ukhrawi juga. Jadi atas nama al-yaumil Eling-eling. Makanya Nabi itu mengajarkan fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Misalnya begini nih. Kula sae kalian tonggo, jenengan sae kalian tonggo. Tentu orang yang sae kalian tonggo, siapa hormat dihormati. Siapa segan disegah. Tapi kita mendapat perlakuan dari tetangga ini hanya hukum duniawi. Lemahnya hukum duniawi, kowe ngekeki tonggo, ngutangi tonggo, meminjami tonggo. Itu kalau gak bareng hukum akhirat, kowe untuk bahagia mau dunia tok. Sebab itu saat kowe menyantuni tetangga harus atas nama mangka naik ini billahi wal yaumil atas nama bahwa itu perintah Allah, atas nama iman kalian Allah. Karena kalau atas nama duniawi, kamu hanya bahagia duniawi saja. Makanya ketika di Quran man arada harta apa man arada al-akhirata wa ta'ala sa'yahu wa mu'minun fa ulaika kana ta'yuhum maskur. Kan demikian kula bolak-balik matur teng santri kula. Ngene jamaah kula. Duniawi itu hukum yang tidak didominasi orang soleh saja. Nah ana kiai ana santri sering ngutangi kancane, iku ora usah sok soleh. WTS yo sering ngutangi kancane. Maling ambek maling ya utang. Santri mulai kang aku lagi duwe utangi tak duwe tanggung mulai kira lonte ke mulai ya utang kancane aku lagi duwe utang. Sebab itu kelebihan sosial itu udah dimiliki orang soleh, orang dolim juga
Lah yang bedakno wong soleh ambek wong dolim, sosiale wong soleh atas nama Allah. Yaiku sing disebut ibadah lillahi. Akibatnya beda banget. Misalnya kula tiang sing mboten soleh, nyekei tangga 100.000. Suatu saat butuh 100.000 ra dikeki gremeng tenan. Jadi saya tahu tok tulung saiki kok lali aku. Karena dia murni dibekap oleh hukum sosial, dia murni otaknya otak sosial dia. Coba kalau dia berpikir secara akhirat. Ketika dia utang ra oleh, alhamdulillah sampean ra tau ngamal ning aku, tapi aku ditakdir tau ngamal ning sampean. Dia tetap akan berpatokan la tubtilu shadaqatikum bil manni. Aku ora bakal batal sedekahku ning kowe hanya karena kowe saiki ra gelem sedekah ning aku. Itu yang membedakan adalah konsekuensi dari cara awal memberi. Kalau dari awal memberi karena yu'minu billahi wal yaumil, dia tidak akan rugi juga, tidak akan kecewa. Apapun kasus yang terjadi kemudian. Kalau uang ngapi tonggo atas nama perintah Allah, suatu saat tanggane rapi, ini raketun. Alhamdulillah tahu ngamal, alhamdulillah wis koyok perintah Allah. Tapi nak atas nama sosial ketika tonggo itu mangkel apa? Pakai jebule wong iki pancet. Itu balik rumah ponaan ini. Rata-rata kenapa di balik nak ngelaan berak gedeng. Cilik tak rumah, gede-gede lali wah. Ya karena dia ngrumate dengan kompensasi sosial. Saiki di rumah, sing ngongkon diutek ngono sapa? Islam tidak mengajarkan otak begitu, otak tino. Berarti logika kamu kan logika investasi kan, logika dagang kan? Pilih tak rumah, dan sudah aku tua di rumah. Beli bareng tua itu kan beletak, luwes senang bojone di bangku. Bareng kue tua nona jangan ke problem. Orang jangan ke berkah, jangan apa? Problem. Lapor itu ngaku lorong biasa Pak D, lorong tua gitu. Orang nuruti komentari biasa, wong tua gergas. Itu menurut aku kok kunang-kunang. Wah biasa berarti yang lamun tua gemir pate, kunang-kunang, ora loro. Tapi kalau dari awal kamu lillahi ta'ala ya alhamdulillah, aku zaman cek duit kok tentang ngamal, tapi aku tua gak kelar. Nyaman, matur nuwun ya Allah jenengan ngekei kesempatan kula nyaman. Ya nyaman. Itu jadi kiai kudu ngono. Jadi kiai nak rumah santri ikhlas gampang. Kok cah dulu, buka dhuwit mbok ulang. Jadi lebih dari politik. Beto kepentingan. Ini P3 murid PKB, PKB murid PKN. Ngono nak ra ikhlas ati muloro, ngenes tenan. Mulane kula jadi kiai latihan ikhlas tenan. Wong ra ikhlas iku mangan ati ngono ngandel. Enak ikhlas, ikhlas ku gampang.